Jona ciök kä 1. Lo̱w Jona kɛ ruac Kuɔth. Kɛ cäŋ kɛl cu Kuoth Nhial ruac kɛ Jona gat Amätay wee i̱, Jiɛc rɔ wër kä Ninibɛ wec in di̱i̱t, wër luekkɛ kɛ ɣöö cä nyuɔɔnkiɛn nɛn. Kä nɛɛnɛ jɛ cu Jona rɔ jiɛc, a bar rɔ dhɔr mi cɔali Tarcic, barɛ rɔ kɛ Kuoth Nhial. Kä cuɛ wä dhɔr mi te thok yiër mi cɔali Yapa. Kä cuɛ babur mi di̱i̱t mi wä kä Tarcic jiee thi̱n, cuɛ yio̱w yuɔr piny. Kä cuɛ kɔt thi̱n kɛ ɣöö bɛ wä kä Tarcic kɛ kɛ kɛɛl, barɛ rɔɔdɛ nhiam Kuɔth Nhial. Kä cu Kuoth Nhial thul jɔam mi di̱i̱t kuëër yiër, kä cu yiër tekɛ muaŋ mi di̱i̱t, a cu babur duɔth ni ɣöö bɛ tööl ni däär. Cu gëër babur lo̱ckiɛn jath ɛlɔ̱ŋ, a cu ramɔ cɔl ni kuothdɛ. Kä cukɛ kua diaal tin te rɛy babur yuɔr yiër, kɛ ɣöö dëëkɛ babur jakä puɔth. Kä ni wän Jona cɛ wä ni piny babur rɛyi, kä cɛ tɔ̱ɔ̱c a cɛ niɛɛn ɛ yum. Cu kuäär baburä wä kä jɛ, kä cuɛ jɛ jiök i̱, Ɛŋu mi ni̱ni? Jiɛc rɔ kä läŋ kuothdu, dɔ̱ŋ bi Kuoth kɔn liɛc, cɛ kɔn bi lɛ pa̱l lia̱a̱. Kä cu ji̱ baburä ruac kamnikiɛn kärɔ̱, bia banɛ ben tueeth, banɛ ram min ci kɔn moc riɛk ɛ jiääk ɛmɛ jiä. Cukɛ tueeth kä cukɛ Jona jiä. Cukɛ jɛ thiec i̱, Ɛ ji̱n ŋa? Kä bi̱i̱ nikä? Kä lapi raan ŋa? Kä no̱o̱ŋ ji̱ ŋu wanɛ mɛ ku jɛ nyuɔ̱th kɔ täämɛ? Ɛŋa mi dee kɔ bɛl kɛ kui̱ riɛkä nɛmɛ? Cu Jona jɛ loc i̱, Ɛ ɣän raan kä ji̱ Ɣɛbru, kä luɔ̱thɛ Kuoth Nhial ëë cak piny kɛnɛ yiër. Kä cuɛ ŋot kɛ mi laarɛ jɛ i̱ barɛ ni rɔɔdɛ nhiam Kuɔth Nhial. Kä cu naath dual ɛlɔ̱ŋ. Kä cukɛ jɛ jiök i̱, Nɛmɛ ci lɛlɛ jiä ɛlɔ̱ŋ. Kä mëë ci jiɔam wä kɛ mi reepɛ rɔ, cukɛ jɛ thiec i̱, Bakɔ ji̱ lɛl di kɛ ɣöö ɛ dee muaŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ? Cuɛ kɛ loc i̱, Ɛ puc nɛmɛ ɛ duerä. Naŋɛ ɣä kä bia ɣä wä yuɔr yiër, bi muaŋ yiër cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ jiäkä jɛ kɛ kui̱dä. Kä nɛɛnɛ jɛ cu naath rɔ dhuɔ̱l gër a bum, kɛ ɣöö bikɛ babur luɔc pämä. Kä kenɛ rɔ nhökɛ kɛ ɣöö ci muaŋ yiër wä kɛ mi reep ɛ ni rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ. Cukɛ wak kɛ jɔw mi di̱i̱t, kä la̱ŋkɛ Kuoth Nhial wäkɛ i̱, I̱ di la? La̱ŋkɔ ji̱, ji̱n Kuoth Nhial, la̱ŋkɔ ji̱. Cukɔ jakä bakɔ li̱w kɛ kui̱ li̱eth wurä mɛmɛ thil ɛ duer, kɛ ɣöö ci jɛ la̱t ce̱tkɛ lɔcdu. Cukɛ Jona naŋ, kä cukɛ jɛ wä yuɔr yiër. Cu yiër muaŋdɛ cuɔ̱ŋ ni ɣä kɛɛl. Cu naath dual, kä cukɛ Kuoth Nhial luɔ̱th, kä yukɛ jɛ moc moc, kä cukɛ la̱a̱mni lam, kä wä Kuoth Nhial rialikä ɛn ɣöö bi rɛy mi di̱i̱t Jona roc. Kä cu Jona cieŋ ji̱ rɛy kɛ ni̱n diɔ̱k.